Mwiriwe muraho nkuko bisanzwe ni Betty. Ndagushimira wowe tugiye kubana muri iyi video. Amahoro y'Imana bane nawe. Uyu munsi noneho nabazaniye urundi rutonde rwiza rw'amazina atatu ajyanye, amazina meza kandi magufi ndetse amazina agezweho, ariko noneho akarusho ni amazina wakwita abana b'impanga z'abakobwa. Izina Laurentine, izina Alodi, izina Melek, izina Kian ni izina ry'abahungu rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye kwihangana. Nkuko bisanzwe nagutinda, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 10 dufite amazina Igabe Miri Fala. Igabe ni izina ry'ikinyarwanda, Miri ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage, rishobora no gukomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye imbaraga z'icyubahiro. Naho Fala ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ibyishimo. Na Iganze Mina Faye. Iganze ni izina ry'ikinyarwanda, Mina ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ibuye ry'agaciro. Naho Faye ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bufaransa, yakomoka no mu Baratini, rikaba risobanuye ubudahemuka. Igabe Miri Fala na Iganze Mina Faye. Kadukomereze ku mwanya wa 9 aho tubona amazina Uwase Shia Ayla. Uwase ni izina ry'ikinyarwanda, Shila ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano ituruka ku Mana. Naho Ayla ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye umucyo ugose ukwezi. Na Uwayo Shaya Agi. Uwayo ni izina ry'ikinyarwanda, Shaya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, ryakomoka no mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano. Naho Agi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ibyiza. Uwase Shila Ayla na Uwayo Shaya Agi. Naho ku mwanya wa 8 dufite amazina Juru Kaya Astra. Juru ni izina ry'ikinyarwanda, Kaya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, ryakomoka no mu Buyapani cyangwa se muri Hawaii, rikaba risobanuye utunganye, ryanasobanura ubuzima cyangwa se kubaho. Naho Astra ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye inyenyeri. Na Gaju Keili Astrid. Gaju ni izina ry'ikinyarwanda, Keili ni izina ry'abakobwa rikomoka Irelandi, rishobora no gukomoka muri Australia, rikaba risobanuye imbabazi. Naho Astrid ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Norvege, rikaba risobanuye ubwiza bw'Imana. Juru Kaya Astra na Gaju Keili Astrid. Naho ku mwanya wa 7 dufite amazina Kundwa Joy Vespa. Kundwa ni izina ry'ikinyarwanda, Joy ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye ibyishimo birenze. Naho Vespa ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye inyenyeri ya nimugoroba. Na Hirwa Josie Veda. Hirwa ni izina ry'ikinyarwanda, Josie ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana izatanga cyangwa se Imana izongera. Naho Veda ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ubwenge cyangwa se ubuhanga. Kundwa Joy Vespa na Hirwa Josie Veda. Dukomereje ku mwanya wa 6 aho tubona amazina Sine Nina Tiana. Sine ni izina ry'ikinyarwanda, Nina ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, ryakomoka no muri Amerika cyangwa se mu Burusiya, rikaba risobanuye umukobwa muto. Naho Tiana ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, ryakomoka no mu Bugiriki, rikaba risobanuye igikomangomakazi. Na Sano Anna Tilda. Sano ni izina ry'ikinyarwanda, Anna ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye imbabazi cyangwa se impuhwe. Naho Tilda ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage,
rikaba risobanuye ushoboye. Sine Nina Tiana na Sano Anna Tita. Ku mwanya wa gatanu dufite amazina Beza Ivy Jivika. Beza ni izina ry'ikinyarwanda, Ivy ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rishobora no gukomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye ubudahemuka. Naho Jivika ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde mu Bahindu, rikaba risobanuye isoko y'ubuzima. Na Berwa Amvi Devika. Berwa ni izina ry'ikinyarwanda, Amvi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye roho. Naho Devika ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye akamana gato cyangwa se imana nto. Beza Ivy Jivika na Berwa Amvi Devika. Naho ku mwanya wa kane dufite amazina Isange Pax Priya. Isange ni izina ry'ikinyarwanda, Pax ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye amahoro. Naho Priya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umukundwa. Na Isaro Luxi Prima. Isaro ni izina ry'ikinyarwanda, Luxi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye urumuri. Naho Prima ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye uwavutse mbere. Isange Pax Priya na Isaro Luxi Prima. Kadukomereze ku mwanya wa gatatu tugana ku musozo, aho tubona amazina Mucyo Dana Zoe. Mucyo ni izina ry'ikinyarwanda, Dana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Uwiteka niwe mucamanza wanjye. Naho Zoe ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye kubaho. Na Mwiza Dulce Ziva. Mwiza ni izina ry'ikinyarwanda, Dulce ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Espanye, rikaba risobanuye ibiryohereye cyangwa se ibishimishije. Ziva ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umucyo. Mucyo Dana Zoe na Mwiza Dulce Ziva. Ku mwanya wa kabiri dufite amazina Utuje Ruya Nayari. Utuje ni izina ry'ikinyarwanda, Ruya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ibyiringiro. Naho Nayari ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye gukundwa. Na Uganje Roxy Nayana. Uganje ni izina ry'ikinyarwanda, Roxy ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rishobora no gukomoka muri Irani, rikaba risobanuye umucyo. Naho Nayana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye uw'amaso meza. Utuje Ruya Nayari na Uganje Roxy Nayana. Ku mwanya wa mbere ari naho dusoreje urutonde rwacu rw'uyu munsi, urutonde rw'amazina atatu ajyanye, amazina wakwita abana b'impanga z'abakobwa. Ku mwanya wa mbere dufite amazina Tona Nive Lamoha. Tona ni izina ry'ikinyarwanda, Nive ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irilandi, rikaba risobanuye umucyo. Naho Lamoha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye uharanira inyungu cyangwa se uharanira ibyiza. Na Tuza Naya Lamia. Tuza ni izina ry'ikinyarwanda, Naya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, aho risobanuye umushyashya. Naho Lamia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ibyishimo. Tona Nive Lamoha na Tuza Naya Lamia. Nagushimiye cyane we waduhaye umwanya wawe, nawe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe ujye urushaho kubana natwe. Murakoze.